Bil, Bil, sini dah. Apaan? Nih. Nih, tolong lu anterin ayam ke Haji Juned ya. Junet. Iya, lu pakai motor nih alamatnya nih. Jangan salah nih. Alamatnya ya. Lu anterin. Ongkosnya? Udah ntar gampang, baliknya baru dikasih. Eh, alamatnya awas jangan hilang. Iya. Aduh, pada bolong-bolong nih jambu. Lah lu ngapa? Nggak apa-apa. Ayamnya mana udah? Ayam apa? Lah, yang tadi gua kasih ke lu buat anterin ke Haji. No, lepas di sana no. Jangan ngabur. Lah, lu ngapa ayam ngabur malah ketawa lu? Lah, lu kenapa? Ya biarin aja. Dia kan nggak tahu orang alamatnya mau gua nih. Eh, dasar. One, two, three, come on! Eh, dah kemana ya? Kenapa? Bil, buku nikah gua hilang. Buku nikah. Iya. Hilang. Ah. Ya bener lu. Iya, bisa dicari kemana ya? Eh, menurut lu nih, kalau buku nikah hilang, dicari apa nikah ulang lagi ya? Lalu kenapa PA banget sih? Lagian buku nikah sampai hilang. Kuping lu juga kalau nggak nyangkut hilang. One, two, three, come on! Eh, Dedet, tapi amat, mau jualan sayur di mana? Sayur, paling lu gua salep. Gua mau ngelamar kerja. Buset, lamar kerja di mana? Jadi OB di rumah sakit. Rumah sakit gede. Lah, tumben lu mau jadi OB. Ngomong-ngomong nih, lu pakaian udah rapi, mau ngelamar kerja itu ngapain pakai sendal begitu? Mana diterima lu? Yang ada lu diusir. Eh, nanti kalau gajian baru beli sepatu. Gajian gajian gimana? Eh, ngomong-ngomong, bingung juga gue sama lu. Biasanya lu ditawarin jadi OB kagak mau. Lah ini langsung mau begitu. Gua kasih tahu sama lu, kalau jadi OB di rumah sakit, itu kan apalagi rumah sakitnya gede. Nah, itu kalau udah setahun, itu bakal diangkat. Diangkat jadi apa? Jadi dokter. Ya. Lah, ini lu nggak tahu. Lu sih, makanya kalau sekolah tuh lu nggak pernah makan bangku sekolahan sih. One, two, three, come on! Eh, apa lu? Butek amat muka kayak comberan. Sialan lu. Sono dulu lah. Emang apa itu? Bunga-bunga begitu. Gangguin aja lu, gua lagi kangenin cewek gua. Si punya cewek juga lu. Sialan lu. Kamu cewek lu di mana? Cewek gua jauh lu. Ujung laut sono. Nih gue kasih tahu sama lu ya. Lain kali kalau nyari pacar jangan jauh-jauh. Lah emang kenapa? Lu cari aja tetangga. Kok tetangga sih? Ya iya biar lu kalau kangen, lu pura-pura datang ikut baskom. Yo. Tuh. One, two, three, come on! Oh, gue kasih tahu lu ya, buat yang lagi nyari bini, ya. Kalau nyari bini itu, inget nih, pertama, jangan perempuan yang rajin. Pagi-pagi udah nyapu, udah nyuci, udah ngepel, udah masak. Nah, jangan, ya. Kenapa? Karena yang begono pasti bini orang.